Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre de Comores, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Riwaswili o wakati wa kawaida wasumnikani ezidjiriyo harumwa yentsi, makhsusu ndo harumwa lebavu la Hamahame na Mbwankuyu, ndo mdjuzani ya ukaya ulawana na zila hazi pada mwanekao ndo zafanyiwa nele shama la Mbaya la djundrawo harumwa mkabala wa Hamahame, makhsusu ndo harumwa emidji mine, Sada, Nkurani na Mbeni Batsu, ikao warenge azima ya ukaya ngiladhimuo ye ndzia yinu yangu ha baina ya Dambe na Nombe, ngiladhimuo ndzia yinu irewa ndrazi ngedi ngoyi. Isababisha ye makati yanu ledomo bismi mashallahu lihisa listehi o wakati kao ndo wahenda na unikiwa. Isababisha ngamshuhudiyao ye meri wahe komini yani wa Msiru, Salmu Hassani, mwisho ya hadja mihono mirufu, sha hadja yashuhudiye ye namna ikao ndo zehazi za mwana zendeleao ye makati yanu, ili wandru wadjuwe ila namna ikao ndo misaada mbali na mbali ikao ndo yatolwa na haina mndru. Hama ngasina mze wahatru Alikarani, Junaidi Musa, Abdul Wakilu, Mbeni, nana o mdji wa Mbeni, nano wakazi waho mdji wa Mbeni, hapvo yakaya ndo wandru ikao ndo watoa msaada pada mwana. Ndo wandru watoa msaada pada mwana, nana upvoshela marahaba wananyasi wa Manga, wananyasi walio Manga ikao kwatsu rantsi upveha ye misaada mbali na mbali yahawo, ili wadjitekeleze ha hudja na upveha ye misaada ili wandru wasaidie ndzia yinu, haina mndru yaonese she irumbi shahahe, yaonese omtowo wahahe, ukaya inu sadakatin jariya, mwone ya ukaya ezila mali ikao ndo zatolwa, zila mali ikao ndo zatolwa. Shenzi ya leo, olewa, yaifanyao hasibabu fulani. Mélange. Ndzia, yike tu, mapesa hayo katumisha pvanu. Amwelewa, amwelewa. Olewa hadisi, onisukana, ila mwarinika. Kwa rafanya, mapesa ngasinayo. Shari kasisha hazi, zilo djina, ngasina besoin ya mashini ya mlima, ngasina besoin ya visima. Sha leo, ya usepare, ya ukada mtata nombe, yo mndru fulani, ndiye ajitolea, ufanye ndzia, wandru waelewe ndo, sho kutime na joka. Elewa, elewa. Donc, d'accord, d'accord. Voilà, hiyo. Izo sio. Non, non, d'accord, d'accord. Selewa, selewa. Msaada mohundra kotsurumisha pvanu. Amwele. Na mwambe zifanyishihao. Ok, marahaba. Nde namna iyo, wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre de Comores, nana Comores Info, ikao ngani pvanu, ha udunga ze hazi pada mwana ikao ndo zifanyishihao, ndo mdjuzani ya ukaya. Oliho, nde misaada mbali na mbali ikao ndo yapvehwa no wakazi, ye misaada ila raha ketsurumishiha, ima eshirumishihao sikolo unu, zini juhudi na jitihadi za emwananyasi Alikarani ikao woyi mudiri jimla wahe le shirika la Comores Cable, ikao ye mwanashama tsena wahe le shama la Mbaya hajitoleya ili yasaidie owalimadji, ili yapvehe omtsango pada mwana wahahe, sawa no wananya wahe le bavu, sawa no wananya wahe yentsi, ha ukaya lazima rishukuriye emwananyasi Alikarani, mze watru Alikarani ukaya, msaada unu, zinu juhudi zahahe, zinu juhudi yapvo yakaya ye mwanashama, omsaada wa leo unu, ngorumishihao, hasibabu nde mwananyasi Alikarani. Mwenyezi Mungu yadjo mbariki, Mwenyezi Mungu yadjo mletso mhuri, wo nde mdru ikao hatowa omsaada pada mwana, waho usiku wa leo unu, haufanya ye ndzia yinu. Yapvo lazima ndjema hama nda zinu zambwa rishukuriye owandru ikao ndo wadja ne misaada mbali na mbali, ima emisaada ila ngebakiyo, idja irumishihe harumwa hazi zindradjina, rangu ye magari ikao hahunu, rangu ye zisima, haina ndrongoo yo ngayidjo rumishiha. Kawo. Reke kome, reke lami, enge kariomeyao. Ena mwana Mkomori ya umdjeni, yasaidie misaada. Oka ndzia inu ngarandzo rirekebeshe. Ngwari kwenesha hali ya heza msida, ngwari ike ndzia ndjema. Yorenga marunda. Na wale ndima lilole bavu linu, karomba okaya ya mahame. Nane Komori kamili. Watsodoredjei pvanu pvatsina okaya, ngaragizo mbatse. Aibu, odo komande mbatse, rikomande lisho. Rikomande zindru izo. Ngapvo ngarongoa mndru ka randzi leo. Ngarombo Mungu ka karina komande zindru pvondze yahusu shahula. Ngarombo Mungu ka yarunde msaada. Itso mshashi, ola zisima. Nazo rino size ziwalo, ola hena mba indru ikao ya ulimia, na traktori ngarizo zihundra ka Mungu apvendze, ili ritowe ze ntsi ya Komori. Mana mba ndrongo ya mwando ya révolution, la révolution verte. Fasi la révolution verte nde mbe ndru hula. Inde mbe ndru yadiswa Marekani. Watsoka harumwa dima, inge wadja diso panga mizinga. We Komori mizinga ngarifanyao. Kwa mna ntsi watru karitsina mashaka, karitsina baya. Ye ntsi yahatru nazo ndrongo mbili basi. Mbe ndru hula, enge na hamba kweli. Ke mahakama ya kweli bali. Awe ntsi lekelea. O mhadjira holiho we shababi, be sha hufanya droit. Sha zanu ngo za dima zinu zandza. Ye mashababi wananyaho ngwanikao risala hindrini, djumwa ze hazi za dima zinu. Hapvo yakahuonesa ya ukaya nge ladhimu wo, wandru walime, wabarikisha shahula. Enge ridjo handza ridjuwe risala yahaho. Risala yangu ndo kaya, wazungu wamba ka il y a les trois S. Savoir vivre, savoir faire et savoir devenir. Ye S ya mwando, yo hata warabu wazamba ndo kaya, mwanadamu nge bidiyo ya yeshi, enge ya fikiri. Halafu, e savoir vivre, ndo tsonda mbe ndru wandru wali. Inde sha puzi ze ntsi yahatru. Wandru kwatsu ulima, wandru kwatsu lela zinyama. Sha mpaka zile Dar es Salaam ze mbe, ze mbuzi zile Bushini, ze ndrongo pia ngazikomandewao pvondze, wakati kama zine arudhi ilo ndjema rani ya Dar es Salaam, ilo ndjema na Bushini. Sababu ndini mwe sirikali mtsorisaidia. Okasi sila katsina afanya droit, nge bidiyo yale. Katsina afanya économie, nge bidiyo yale. Katsina afanya gestion, nge bidiyo yale. Enge randzi leo, ngarombo Mungu. Ike, linu kao djema wa mashababi wale oka. Diplôme, diplôme kefanya hazi, pvalizini, sha diplôme zitengwa, ngaridjo lima. Ngaridjo lima, basi kana bena master yako, mpaka kwe mahakama, wafanye, kwenda mana mikarakara ya mahakama tsondje. Unu mafuta mayo. Shani mwanadamu udjo lima. Umepanga na master yako, au ente magistrat. Sha mtu toka mi na mbe ndru hula. Wakati iyo ngole wokaya, kana kadoka atsie daye reka mikarakara mahakama. Sha mana, juge, ya uye, osi, ya uye, hindrini. Au rambe kaya mfano nde président wa tribunal. Yandja waruma mikarakara, katsina twamaya. Sha pvanu leo, même pas un président, nge bidiyo alime. N'en parlons plus, e raiya. Apvo kandza rikaze yapvo, ritese jitihadi riendelee ne hazi. Marahaba mendji wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre de Comores. Rimwambeni ukaya ngasi pvanu ndo mwoneshiyani ukaya zila hazi zihisa zindjiya ndziyani makati yanu. Ha ukaya wandru kombo wona, kombo hwishiya, e makati yanu ngamwonao ukaya zila hazi zihisa zindjiya ndziyani. Na rimwambeni ukaya zinu ngazifanyiwao. Ndo mwambeni ukaya zihisa zinu zihisa zindjiya ndziyani ye makati yanu. Yengeye ndo mwambeni ukaya hazi ngefanyishihao pvadzima no za juhudi za Ali Karani, mudiri jimla wa Comores Câbles, hapvo yakaya, woyi nde mndru ikao harenge anzima ukaya, ye pare ya rangu Dambe waswili Nombe, ngudjo itiya. Ze mali ikao ndo zaparihaniha, ngazidjofanya ndrongo zindji, rangu ye zisima, rangu ye magari yatoko ndo pvalo wandru hayiho, izo piya ngazidjofanyishiha hasibabu nde ze mali ikao ndo zatolwa. Yenge mndru nguhisa ukaya, ze mbawa za matangazo, zahe le bavu, le suala linu, kwadja irantsi, ha ukaya ngamwonao, rangu Comores Info, Comores News, GRTV Mbeni, RTMC Mbeni, Chaîne Libre de Comores, apvo aka wo nde mdzadze, ze ndrongo zizo zontsi piya, ngwazidungao, ana kwa ana, ili wamwoneshiyeni haula. Remettre ça 36. Ba, filme seidja. Ngaridjo hodji, mwandzishi jimla wahe le shama la Msambaya. Jimla wahe le shama la Msambaya. Ibrahim Amadi, ili yaronese omwandoni, au karisa randisa ze hazi. Sheha Ibrahim, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kairi ulauliye wandru walio harumwa ye Facebook apvaha holiho nde mwandzishi jimla wahe le shama la Msiambaya. Handani ngarishukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wo Mwenyezi Mungu arikusudia usiku wa leo inu radja radjihundra pvamwedja nanyi, nyi ma journaliste, wahe bavu yahatru ikao, ndrongoo ndjema mada zinu kamdja paro zibadingo sha daima nyi zitsengelea pvatsina kamdja nvu. Yo nde ze shukura za handani, baada ya shukura Mwenyezi Mungu na Mtrume, swallallahu alayhi wa sallam. Apvo nge, usiku wa leo unu munasaba ikao, harimwa ye bavu yahatru ngasi hama unu usiku wa fête, be sha ndo usiku randiso ye hazi handani. Irende ha idi ni mubaraka. Idi mubaraka wakati ikao wandru wahe bavuwani ila revu ikao ndo wakadwe wona leo irende haya kweli. Ani ila hazi yakayandisiwa ni mndru mdzima, apvasa yene wandru wontsi pia, hata Mwenyezi Mungu adjaaliya rihundru wandru, wa mazuki watru madhwamana, wahe daula minhu directeur de Comores Câble, zuki watru mtukufu Ali Karani, nana mheshimiwa mwananyasi entrepreneur Junaidi Musa, wadjau pvauwe ngarele shama linu, ani wesa warendi ha wanashama, sha tsi ndo tsoka wanashama bahi, sha wahamba na urenda. Apvo nge, emana leo shombo shinsha shinda sha rasuli pvanu, ndapvo ikao pvao, wadja waridjuwa habari, warudi wambo ka heni mdjoko zihutadja no mborenzi yeni fanshiye, ngasi pvamwedja nanyi. Apvo nge usiku wa djana mfumoraru, ndizo watekeleze miadi, eshombo shibalwa shidja, leo sa shandise hazi. Apvo nge ngarombo Mwenyezi Mungu, insha Allahu Taala, eni wandru walo hule no wa karibu wariona warishiliyao, warombele dua za ndrongoo zi, insha Allahu, zitimwa khairi pvatsiko djo tilifu, pvatsiko djo koza riwaswili, Mwenyezi Mungu arikusudiye tsena kesa iwaswili, shababu hezo mbo zo bala walima djuha hula ili le dima lidje libasa uho rendjeze emavuna, namna ikao kezo zendjezi ya tsena, bei zahe, ze bidhwa djoka dola hunu wakati nga djoka ho rahisi wakati ikao, wakati yoka zinaka dola la hezitswa zahatru, dje kawaida, razirisi no wabaya hatru no makoko no wadzadze ikao, mal asafu shadidi, wendji wafu haraka, sibabu nde zantrongo hizo, apvo nge apvo apva Mngu ngudjo djeleke wana hatru no wadjuhu pvao, nana sirilo na mwa apvasa, ike Mwenyezi Mungu akauridhiriki, rishinde insha Allahu Taala, riwone wundro insha Allahu. Hata msiri bwana mwandzishi yokaya pvo hazi yalo ino ifanywa Ali Karani, directeur. Ani pvanu ye shama wasi ngasina mali. Sha dje namna yaritsaha uka hesa rende ha mwanashama, yadja runda randisa. Harambiya uka ngamdjo subiri, mulinde, baba ngu ngamwendo nende natsahe msando wahangu ndje. Ndje rifanye, ndje nifanye zo ndjo ushinda, hata mba pvanu ikao ngamdjo ushindiha, pvanu mdje mrenge. Ngarombo Mngu insha Allahu Taala, ike namna yandisa le gawo ilo ashinde pvahe yatimizi, namna ikao pvahe shama eka zila mali ikao, mfano ndo wazo nda harimwa ye madjilisi, ngwaombo Mngu. Sha wandre shombo, au zombo zo pashiya, warudi wahundre zisima hwadjuiho, zo kazikena madji, hama ndapvo mvua idjao ridje rishinge insha Allahu, zidwendele. Ama, harambiya ukaya ngandzo rishangire zo ndrongoo zinu, rangu mwando na to mwiso, nane ke pare inu sefanshiha, rishangire tsi paro menyeha, be sho mvua idja, sha rike tayari dokana zombo, ra maguruweti rerenga le kafu, retiye holi hunu mahala ha kafu, hata wakati Mwenyezi Mungu adjo rikusudiya rite lami au rite ikombe. Ikombe, insha Allahu Taala. Barnamaji ya mwando ya hanu mwifikiri ono gonde. Aye, barnamaji ya handani ba départ ni, insha Allahu Taala, idjo hwenea. Bila shaka, pvanu kadja rifanye pare ya msadjadja, sha ngandzo ristehi wo langa montsi. Apvo handani pva ngarombo Mngu ike omba pvanu rakandisa, ngapvadjo pvatiya goba, ane djo tiya mpado pvanu tse goba, namna ikao pvake règlement, eni mndru yatsidjo bala gari yende ngwamire namna yandzao, au mndru abala gari yende arenge zindru za wandru, halafu idjo nasibisho kwa wala ndo wandru wafanya. Donc, ngandzo ri réglementer. Kaisa rifanya, rite goba pvanu, halafu djo karisa riha hundri buwa, pvo djioni pvake mndru permanent, yabaye, ngono, ainsi de suite ke namna yi. Eza pvili tsena, apvo wakati iyo, ngarombo Mngu kaya, hunu Dambe, na Nombe, hula mahala eka kwadja paro enda mashini ya dima ngedjo henda. Apvo apva tsena zo ngarizifikiri ukaya, eka karidjo nda ya hatru haraka pvanu, sha ngaridjo rumeza ho wandru wadjine, sha ngarombo Mngu, eka karidjo nda nkuu, ngapvo ziparo motoculteur, ngapvo ziparo motobineuse. Mahala ikao hama nda hwinka uha Nyando na Magara na Dambe na Nombe, sha ze mashini ze ntiti ngazidjo djuwa henda holiho apva ipare ngiyo. Sha mana zatsuka zihulwa, suwa mndru mdzima we shama, ezi djo pvira ndahu. Donc, yo nde priorité ya pvili, ndo ubasa wale dima, ngarombo Mngu, pvanu tsuka kadjadjo andze keri lime zene mbe uridjo zihundra, ngono, sha ho pvira zika ndziro. Donc, yo nde priorité ya mwando. Nkado ya pvili, Apvo ngarudjuwa ukaya, ezilo ho msirini ho no mabanda nzalimwa, ne zahadja kazitsi ntsashi. Sha wandru kwadjashinda, kwatsushinda waziona hapvo, wodziro worwa heshe hitswa no zitowa ho msirini no mahala ziliyo. Apvo nge yo bila shaka ngarombo Mnyezi Mungu, ye ndrongoo djo dunga pvanu nkado pvili eshama sha Msihamba wonde gari la tout terrain, lidjoshinda lidorwa owalimadji wahe bavu inu, rangu emidji ya Mbeni, Sada, Nkurani, hata ebavu kamili, ho hahuha nafasi, wadjafanyiza hazi hawo nafasi, enu djoka usiha tsiro mzo tsena heshe hitswa, insha Allahu Taala. Insha Allah, insha Allah. Insha Allahu Taala. Pvanu ngaramvizaje rirudi enda. Normalement mana ngarona pvanu uka pvanu randisa pvanu Mvahari. Pvanu tsi ndapvo Mvahari, pvanu pvo paro ndapvo Hashu hawo ndapvo Shindi. Pvanu ndapvo ngaramvizaje rirudi enda. Ngariamvizaje riwaswili Nombe. Na Nombe iho, apvanu mnungu pviro pvanu, hata ha pvo muyano djuwa pva Nshindi nuha Dambe, riwaswili Dambe, halafu riwaswili Dambe ngapvo emnabanda wa Nombe, wazingizwa ni msiru. Oho msiru wo ngarombo Mungu kana rudisa miri hakuho, ka omahala ikao ndo djo kapvira, kahutsi miri tsele yo ritambisha uka yo nde ndziya ya aswili sari ono, halafu eka risari, apvo ndo mbapvi pvanu mbwese pvadjo kamba udziro mbapvi. Ani ho mna msiru ni ho. Sha eka risari ndziya ho mna msiru ripaswe mna msiru uwo, ho ndja Nombe tsena kapvatsi hazi tsa zila zidjo ritambisha uka ho mahala hwa mabanda na kafu na, donc, apvo nge kari waswili ngarombo Mungu hata baada Nombe iho, sha ritsengele mbapvi omuyano wahatru na Mbude. Mahala ho paro ho wandru djo para ahira, ngono ho huliwa hayo, ho wandru hulima sha pva wendji, kwatsushinda wenda warenge zindru zilo iho. Apvo nge ngarombo Mungu hata iwaswili, omuyano wa Mbude iho, rizie ile zunga izo, zirudi ziredjeilwa, namna ikao, zila neema zaka iho, zindrovi zaka izo, ndo iva na djioleya, sha zidorengwa magari zesa mdji. Mwandzishi jimla, baina he pare ya Batu na Dimadjuyu, waswili Nombe, ye pare inu ngiyo ya kafu. Na ngaridjo ukaya, ye pare ya Dimadjuyu si ha pvanu, sha si djuyu, yo pare ya ladhimu isahilishe owakazi wa Dimadjuyu. Eba ngwaparo namnadje, risala hindrini ya ladhimu uwapare. Handani ngamdjuzo wanduzangu, mana wanduzangu, wontsi piya omdji wa Dimadjuyu. Ukaya inu ndrongoo ya tunda sinao. Hukaya entsu iyo wakana azma yodja wafanye pare inu min huwarenge bulldozer, watracé rangu Batu hata udjo waswili Dimadjuyu, wete lami, sha wadja hundra ne projet ho mwenje. Donc, ziredjeile mbapvi dingoni. Amma ngamdjo ka Dimadjuyu ngiho mazama mendji ya mendeleo usoni ya hele dima. Apvo nge riwaparo siku en 2017, c'était le mois d'octobre, raka tsamesha machine, djeri woneso ka pvatsu, pvangasi pvamwedja, ndasi nanyi ze anzima mdoni izo harimwa le banda la Handzi Mbe na Mberadju, pvatsu runganye mabavu yanu yake pvadzima. Apvo nge pvanu apvo radja zinu, zandisa pvanu lazima ndira huntsanye ndasi nao, bali hata ndi hamame kamili, surtout ndi ya hele bavu la dju, rirendra zihokaya, eka ze ndziya zinzifanyiwa. Zitrilwa ikombe, mana ndo djo kanyangu, ka pvamenye hamba pvanu ika pvatrilwa ikombe, wanu ngwadjo hundre sima haraka raha na elami. Ridje rirenge pvanu hata rende Dimadjuyu, yunganya ne yaha Handzi Mbe, rudi rirenge pvanu hata rende Nombe. Yapvo kena urikaliya ndziro tsena, hukapvo, opvanu randzo raswili yapvo iho Nombe, ho karibu na Handzi Mbe tsena, wandru djo pvira pvo he mindru, rudjo djo buwa tsena ritsanganye ili ndri, emabanda hatru, neze mwamala zahatru, zike pvadzima. Apvo wakati iyo ze fikira ngizo pvadzima, ebavu ribasauwa, apvo wadjo pvangu wadjo ushukura Mnyezi Mungu woneso ka wandru wapvira pvanu, hakika, waka urifikiriya, waka uronela hule, apvo nge hwenda ripvoshula marahaba, bali hata rundre za djiri usoni mwa Mnyezi Mungu na mtrume, huka pvanu rizifanyao, zinu ngareho ntsheya, oha Mnyezi Mungu usoni mwa, ani, utukufu ha djala waanza, yadja ritsembe pvo nsontsi piya, amma tsena, yarikusudiya rike na umri mle, rihundre mavuna hunu duniani tsena, ndasi ne mesilamu wontsi, insha Allahu Taala. Marahaba mendji wangalizi wa Chaîne Libre de Comores, ngaridjo munishiyani ukaya ye ndziya ya Dimadjuyu tsa inu, ngarisahao owakazi wa Dimadjuyu makhsusu, ndo wahe diaspora walio Farantsa makati yanu ukaya, mfikiri hakuyu ye pare yinu, ye pare kaode yala rangu Dimadjuyu, uwaswili pvanu Masazi Djuyu, ye pare yinu ngedjoka sahalani, hosoni mwa wakazi wa Dimadjuyu, hosoni mwa wakazi wa Batu, hosoni mwa wakazi wa Mbeni, nano wa Sarada na Nkurani, yapvo zila ajali zindji kao zandzo fanyishiha, ho mahalani kao de pare aswili yo, ngazidjo enda na upvunguza ukaya, ngari amini ukaya, inu pare ndjema ikao inyongoha. Ngariparao hadji kuyu e diaspora ya Dimadjuyu, warendradzi, warema tsenge dingoyi, hauka e pare yinu ngiyo muhimu. Enge werambu wedi ngo hingo mishiyao, izo mze wahatru mbaba Djanfari yano sisa pvanu kaya, ngeladhimu werambuwe. Ngamwishiyao. Mbaba Dede, usiku wa leo unu ngona furaha hindrini yapvo yakaya. Mina furaha lisesa, o mahala ni huri kauzingamanya, kauzingamanya he mindru ne zitswa. Apvo kera ndzira une, ile nema yinu. Lazima rifurahi. Nano watsu do pvira hunu, ngwadjo pvira, inshallah taala. Inshallah, mbona mgure iseni, ngwadjo le, wadi madju, wadjo para inu ka inde para hao. Muna nze mdjo kaka inde para hanyu. Mbaba Dede, nyi nde wandru aswili, kauri mwatrende harumwa le banda linu, tabu hindrini nde mwaka uziona, ho mahalani kao ndo mwaka ufanya hazi, na leo yinu, nganya maha mindji sha ngamonao para ye hanombe. Bahi, riwono tabu swafi. Ba hata mre, rukoza ngura, halera pvatsu kamiri. Bahi rika urenga mbe za madjunia na mbe za mbondzi refunga hata reta mndru. Nka udja kamiri, sha si uta mndru mbe, hama mndru ya pvambalanda. Hata riseo mdjini. Pvoke marahaba mendji mkudjo rikusudia midjini ya ila mwe. Insha Allah taala. Ye wananyaho, ngo wambiwa risala hindrini, holiho, nano wana haho, nano wanashe, ili wandru wake pvadzima wambise le dima la Komori. Risala niwambiao nda inu iyo, be sababu handzia, pvoke baada babu handzia, watsike mndru tsudjo lamuha. Ngasi tayari ni mndru lamuha adja afanye hazi. Marahaba mendji mbaba Dede, ngamonao ukaya, ze neema sa zinu, ngazidjo handiswa pvenu hatsi hale pvanu. Namna kanga rombo Mungu ke kare nderi wamba kaba nsara ndise hazi pvao usiku ngwadjo udja pvanu pvao wadjerike pvamodja nao ili pvao wasibitishe ndrongoo ka pvanu zintsi ndrongoo za mdji mdzima au mili sha zindrongoo za he Komori, au ndrongoo za he bavu, au ndrongoo za he hamame kamili au Ngazidja, apvo karidja djo utsunguwa emidji ya karibu majirani, rambo ka ukwa watsi, yapvo hata dima djuba ngoka, zinde ze hazi zahawo ka wanda kozi zizingara, apvo nge pvanu, ngasi ndasi nao pvanu, heze fikira, heze ndrazi, kwa watsi wadjeni nezo ndrongoo zinga, rombo Mungu insha Allahu taala, ike pvanu mradjiso endziya yinu, nge tsanganyiho na ila, apvo wakati ila mfikiri, karina ukana tambu hosoni rendo iyo, beni hatru nao, ukaya, d'ailleurs apvasa ye magari ya ribala ombeni he, yo magari ya batu, apvo nge ngwe nusu kazi ndziya zinzo ntsi pia, zinza tunda sina uka ro upande wa Zombo, ro upande wa he utuma uo, ro upande wa Shindo, ro upande wa he ze l'hôpital ne maendeleo ngasi pvamodja nao. Wontsi. Marahaba mendji kwezi bwana mwandzishi jimla, apvo nge apvo watukufu mdungao ye Comores News. Watukufu ngamonao ila namna ikao nde ze hazi zahisa zandjiya ndziyani ye makati yanu. Ngaridjo subuti rimwambiyeni ha undro, ha ule na uradji ya ukaya ye bili ihisa iwono le djuwa. Isa iwono le djuwa hauka isa irwariya baina ya he mabanda ya Dambe na Nombe. Ngaidjo henda yandi yaanguhe baina ya Nombe usiha Dambe. Yapvo ngari aminio ukaya zindji, zindji ngazidjo henda na ufanyishiha, ngazidjo henda na ufanyishiha ho mahalani hunu. Na upara owandru ikao ndo walo ne ziwa lo ho ndziyani hunu, wake makini ukaya iyo nde hali, pvona zidjo ulekeziwa, pvona zidjo henda, na ili wandru warekebeshe. Naam. Yapvo nde namna iyo, wangalizi watukufu wa Chaîne Libre des Comores, ngamdjo risamihi haukaya ngadjuziya ye direct yatru pvanu, haukaya ho mahalani ikao ndo rendao, ho tsi mahalani hangu, na ngamdjuao ze tabu za connexion ikao ndo ziparihani hao harumwa ye mabavu yanu, zo zontsi pia nde zasababisha rizi